Governu sei muda negosiante ne'ebé fa'an roupa obralan iha dalan ninin ba merkadu Manleuana. Governu sei muda negosiante sira ne'ebé fa'an roupa obralan iha área Tasi Tolu, Bebonuk no Kampung Baru ba merkadu Manleuana iha tempu badak, tanba daudaun ne'e governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili hahú prepara ona kondisaun iha merkadu Manleuana hodi bele akumula vendedór sira ne'ebé durante ne'e sei kontinua fa'an sasán iha estrada públiku. Tasi Tolu, OB Tasi Tolu, merkadu Kampung Baru, Elemloi, dalan ninin sira ne'ebé mak sei fa'an OB hanesan mós iha Timor Plaza nian tun ba. Hasai ho merkadu Comoro, sira ne'ebé mak iha laran, tama iha laran, sira ne'ebé mak fatin iha laran laiha, mai hotu merkadu Manleu. Hotu-hotu tama hotu iha merkadu Manleu ne'e kotuk. Negosiante roupa obralan iha área Tasi Tolu prontu koopera ho governu, no husu governu atu kria kondisaun ne'ebé di'ak, nune'e sira bele kontinua hala'o atividade negósiu. Se Estadu koopera sai, ami sai, ami prontu sai. Mas fatin ne'ebé seguru ba ami ne'ebé mak Tasi Tolu atu bá fa'an ne'e. Atu bá dehan fali ami mak atu bá halo fali uma ka, halo fali fatin laiha bá daudaun malu. Ami la sai. Bele hanesan iha Estadu, iha povu. Ne'ebé bá rungurang ami lakohi. Se Estadu hakarak sai, oin sai mós ami sai prontu. Maibé fatin seguru ba ami. Atu rungurang ami lakohi sai duni. Ami-nia ezijénsia mak ne'e. Hakarak lakohi ne'e tenke kria kondisoens. Labele abandona hanesan ida ai-mutin, depois tuir planu tiha iha Bebonuk ne'e mós dehan atu hasai. Mas pelumenus kria netik. Labele husik ami, tanba ami nu'udar sidadaun ne'ebé eziste, moris iha rai ida-ne'e, trata ami ho dignu. Ita moris iha lei ne'ebé ne'e, hotu-hotu iha lei nia okos. Ami prontu halo tuir desizaun Estadu nian, desizaun governu nian, maibé konsidera mós ami. Aleinde ne'e, governu mós hahú aviza no foti dadus kona-ba negosiante ne'ebé durante ne'e hala'o atividade negósiu iha área suku Akadiru-Hun, postu administrativu Cristo Rei, atu hamamuk fatin refere iha tempu badak. Felícia Fonseca, Benvinda Ximenes, GMN.